Chinthong APHLC Committee tumpen kangdang ame kang nipon. Lakha ke thom Chinthong constituency ke parlu amsera hithialong APHLC Chinthong CC arwa tumpen non ke bangji phaikuni ni phaikrin nar ke barni mass joining kam awareness program ke ding ponji aphan kangdang ame ing nipon. Sonsi bangso ke bangji mass joining kam awareness program ke ding ponji along Chinthong arada tumprek jama songpen che OC APHLC along bangsuri sosya arada tumnang che pok dun popusi than pachini pon. Sonsi hala bangso miar ni Chinthong habaralong APHLC aphan ke kroyarada tum an chetong pen alira lon pen me ke pechun ponpa media pantame Chinthong APHLC CC committee kong chun bang Chandro terona hin pen kachuning ripon padu Chinthong pen longki bela pen khorsing terona ki palya birta malong news ini nilutum indeng proxy nadak Chinthong CC committee executive pedopon lo asi laso ko pedopon long nilutum media akai dom pansame dak na ning me pen ning kang sampai na Chinthong do na pot nilutum pan akiro pilo nilutum song hin pen nasi nilutum ladak indeng proxy executive along kachu parai pon alam tegalai lo mane non ke bangji laso November chiklo tarik krener cap unibarani abang ke nilutum lower Chinthong mende lok upper Chinthong all Chinthong nilutum ladak APHLC joining program dengji nasi laso kedeng ji along ong dung pen kaprek asong pen nitum APHLC long kacu pa ok lunji pansi nitum bori ponpo lasi pini nalitum media hoi pen nitum arong tok ano dak Chinthong arlo kido arong aratum pansame birta kipi kangtung abang gelalo je tarik krener cap arni bangke ilitum kachinghon sarjai kathar nangajapon asong APHLC joining program bi ponpo lasi nalitum ning kedok ning gangsam kedotum an abang pustame nalitum halasorni apor chen pen tarik krener cap arni bangke nalitum bang pen nilitum asonglong nang chup ogdun popusi nalitum pan ning chitu busi kai akrosamu stame ning jepon la suputang nang ditum ko an si tekpon development patha development ke nilitum pan narju jepen seminal tum sta thegloi media kai tum stame nalitum dak Chinthong long rilong na humri lo pade thek pon long po development ki thek dam long ke la lo je non la towar nang selam lo pulogam di towar bang pate selam lo hok lo he apen ke JJM rong senior ke panil la JJM langki jun amukha rong phanawar cyclen pilo la bang ke do ge kali he alang li tum sap sop bang he claim lo lar towar stame alang li islam abjit kro ke haile ladak elected te hai hepin anu kapek la hai pustame towar bang ke lagi na salam bek po athi lage ha bang UPDS arni pensi alam don ka chito wasi chito kondet ke mati di amat non bang ke akai abjit ko na hai derlo amat alang li reading si dokok lo mas alang li bang ke chepindak i long pop la he sita kaprek development bang ke ladak thek long lelang tapen ke ison alam alang li kaning do thulang hala hum arni silom henge tang te anta non tang lab lo pu hedi alang li lata chipindak thu mati di hem so hem lai hem anta non ke tang teng selang alang li nang chiom li der mati Chinthong alang li chebang anta che thegloing sala hem ta tang teng selang lapen ke aku non akimi anius nitum karju tholong non latest news karju tholong bangela lo mane Chinthong along ri long same penang ana school ke ingkir pon po pusi abirta long lo nilitu labang ke hok lo nilitum partin menda condemn pik lo la akhai abis gropan development ki wan kam kali la school kapachirop amen pen school nang kangkir pike lage nilitum kroikre Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.